Zwino hafhanoni ri ḓo vha ri khou vhuya ri khou ita basics dza trigonometry, zwine zwi vha essential kha grade 10, 11 and 12 if arali ni songo gavha mushumo wa murahu. Hafha ri ḓo ḓa ra sedza dzi side. The longest side i vhidzwa upfhi hypotenuse. Then ra sedza angle, hafha hune ha vha opposite na angle ri vhidza heyi side uri ipfhi opposite ngauri i opposite na angle. Heiḽa side i re fhasi yo fara 90 degrees na angle ri vhidza uri adjacent. Zwino riṋe ri hafhaḽa fhethu, hezwiḽa zwithu ri nga kona u zwi representer, zwi representiwa nga r, x and y. Ndi musi ro ya ra sedza theorem of Pythagoras ino ri r squared is equals to x squared plus y squared. How? Ndi mbusi ine ya nga vha i khou tshimbila kha ini ngauri ro ḓirowa Cartesian plane nga heiḽa nḓila. Hafha ndi kha x, ndi mutalo wa x axis, houḽa muṅwe ndi mutalo wa y axis. Ra ḓa ra ḓirowa mutalo hafha u no khou tsela fhasi, zwi sia hafha riṋe ro no vha na triangle kheiḽa ine hangeno hu vha hu khou representiwa nga r hafha, ri vha khou amba nga ha r ine heiḽa r yo imela resultant, ndi resultant ya musi hu tshi ṱangana x na y. Zwino hafha ri ṱoḓa ra vhuya ra vha ri khou explainer. Hafhanoni ri na sin theta. Sin theta i ri opposite over hypotenuse, zwine zwi khou amba uri i khou ḓi ri opposite over hypotenuse. Hafha hezwiḽa zwithu zwi amba uri sin theta i lingana opposite yashu ndi y, hypotenuse yashu ndi r. Ra ḓa ra amba nga cos theta, ine ra ri cos theta i lingana na adjacent over hypotenuse. Zwine hafhaḽani adjacent yashu ndi y, hypotenuse yashu ndi r. Ra ḓa ra amba nga tan theta, ine tan theta i lingana na opposite over adjacent, hune opposite yashu ndi y, adjacent yashu ndi x. So zwino ini ro livhana hezwiḽa zwithu, hu na zwithu zwi no pfhi reciprocals. Reciprocals. Zwino ro sedza reciprocals zwi vha zwi khou to amba uri 1 over sin theta, ra amba nga ha 1 over cos theta, ra amba nga ha 1 over tan theta, meaning i vha yo no tshintsha arali ra vha na 1 over hezwiḽa zwithu. So 1 over sin theta i lingana na cosec theta. 1 over cos theta i lingana na zwithu zwi no pfi sec theta. 1 over tan theta i lingana na zwithu zwi no pfi cot theta. Zwine hezwi zwithu riṋe ri tshi zwi presenter in terms of x and y, ri ṱoḓa ra bvisa zwa nṱha zwa ya fhasi, tsha fhasi tsha ya nṱha. A ri tsheke hafhaḽa kha sin, sin yo ri y over r, zwi amba uri riṋe hafhaḽa ri khou ḓa ri r over y. Ra ḓa ra tsheka hafha kha cos, zwino kha cos ro vha na adjacent over hypotenuse, zwi amba ri khou ḓo ri hypotenuse over adjacent, r over x. Hafhaḽa kha tan yo ḓa ye ri opposite over adjacent, zwi amba uri hafhaḽa riṋe ri khou ḓa ri ḓo ḓa ye ri x over y.